Wow, lihat teman-teman, mainannya banyak sekali nih. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang. Keren ya, kita simpan. Wah, apa ini? Wow, di sini ada mobil Slender teman-teman. Keren ya, kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman, di sini ada helikopter. Wadidaw, keren ya. Kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman, di sini ada mobil militer. Keren ya. Kita simpan teman-teman. Wow, apa ini? Wih, ada mobil Pertamina teman-teman. Keren teman-teman. Kita simpan yuk teman-teman. Wih. Wow, apa ini? Wah, ada ikan pari teman-teman. Keren teman-teman. Kita simpan teman-teman. Wih, apa ini? Wah, di sini ada kepiting. Keren ya. Kita simpan. Wih, apa ini? Wow, ada motor balap. Keren ya. Kita simpan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil forklift. Keren ya. Kita simpan. Wih, lihat teman-teman, ada robot transformer. Keren. Kita simpan yuk teman-teman. Wih, ada hewan apa ini teman-teman? Wow, ada lobster nih teman-teman. Wow, keren. Kita simpan teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ada bulldozer teman-teman. Wadidaw, keren ya. Kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada mobil eskavator. Keren teman-teman.
kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada mobil keruk. Keren ya. Wow, kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman, di sini ada mobil tangki teman-teman. Keren ya teman-teman. Oke teman-teman, kita simpan lagi. Lihat teman-teman, di sini ada hewan gurita. Lucu ya. Kita simpan teman-teman. Wow, apa ini? Wih, ada ikan hiu teman-teman. Keren ya. Kita simpan teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ada bus Tayo. Ayo, mari bergembira. Keren ya. Kita simpan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil keren. Keren teman-teman, kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren ya, kita simpan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil pemadam kebakaran. Oke teman-teman, keren, kita simpan. Wow, lihat teman-teman, di sini ada motor cross. Wih, keren ya. Oke teman-teman, kita simpan teman-teman. Wih, sudah banyak nih teman-teman. Bye bye teman-teman.